kaham jotano jingtini teisa haino hai taon thang tonglayo khwayo kiko yang pail wekenai kai laman hoiten tin botese video khaiba ha. Hello guys. Guys jeng tabu thangi tongo satung tungjak jing bong horka satung mutung rikha gai thangai norokno phunukan tam tam khlaijak do nai tongli. Tabuk hingke jeng sokpai ka Swnamwi o sokpai gari borok pungya koni naisingui tonglaimani jeng kwnui siu kotak pun borok phaya 1 hour ongui tongkhana naisingma oro tuo achukmang lesuka hingke tak pun borok phaya ko. Tabuk hingke sokpai tongmai jeng khwayo sokpai ko humsabu sakang hamnai manui rok paijaknai tongo amoni bagui sajaknai manui rok kisa paitlangnai hinui humsabo habjakta tabo hingke tamtlangjak no naigena ko hingke kubun jaga daha habjakno naigena oro simino kam nangai phaimani hingke tabo oro paibika hanggai naigena tabo jaga habjakno hingke tabo tam tlangjak no manui phunungnai norokno nai tongni do nogo thangai phunungnai humsop ni ongkhori tabo cold drink nung tonglaio hingke je paimani pailekha tabo omo nung paikha hanggai jeng nogo thanglaisinai. Tabo hingke jeng auto chalaikha chini yang ni ayang chomni ni ta hingkai amono thang tonglai tabo no kadrop ko. Chomni sobai ka jeng tabo hingke okhum sik naithok naini tabo hintalainai nogo sobai ka tabo hingke tei tam tu norokno phunungnai iko moida tukha packet 2ta tukha hingke yango chat masala tukha tini phuska kisa khaichalai hinai tei black salt pai tonganai tui hekate kaisa tei ghee kaisa chicken cha iko tei omo hingka Vaseline 5 taka bang dikri ni tui hekya mani bagai ma photo hinai tei mayonnaise tukha tei go tam khamo chocolate tei brush kaisa tukha ta senjudai ni hingke tabuk mairok sagna ko fresh jeng paiye tei samalai nai do sari gon rok bai nai tongdi sanja kaham jotono no tabo hingke jeng phuska chanani bagai tui sapolo nai tonglaio suji kisa rinai tei norok phuska rok swnamwi jak hangke tam sapul kisa comment kisa ri chinogo kuno paijak kwrwi jeng suji simino riwi sapul nai tabo hingke mwnai hingke sapului tongo ang tei ayango kubuni kam khainai ta mosteng rok ni bagui alu rok to rugui kha alu already no ruguyakoi tonijak munis paikha kaya omo swnamnai tabo. Tabo hingke ko Swnamwi tonglaikha sapul paiyakoi hingke kotor ke hulusukang kamon pore glass chikon bai chikon ke khayo ta chikon ke hulan hingke kwbangma time nangi di bana kamon bagui no omo haike kotor ke khayo pai glass chikon bai khayo ta hingke yango tabo khmanai hingke baja khlai tongo hingke ayango tei moida tongmani bara amo hingke ang hului tongo iko amo suk swnam paikha tei tabuk hingka mwnai baja khaigra thun hingke amoni yagulo ang tabuk mosorok paste khainai mosteng ni bagui hingke tabuk graino riwiyakoi paste khainai iko ang yogui na haka yogman pore tabuk iko mixer machine o tabuk iko mix khainai ta gura khainai hingkai omo ni pore phurungnai ta nai tongdi ang kok sana tonglia tabo hingke gura khlai paikha tei yango masala se hamo amo khai paikha hingke tei yango mosteng swnamwi paikha tui thentri buti bo swnamwi paikha tabo hingke chalaisinai baksa khamui sambaikha baja khaifuru ko asawai namani belai khen thoksuka nogo swnamwi jamo bo thoka baja ni hainagui tongkha hingke sunota tabo ke chabaikha nungbaikha hunai thank you tlangai tongo manui rok omo swkang tuni ri phaigena yak paida yak phun bai bo video khlaijak tei asa tabuk
te kaisa nai haikena naya ko hui pai ko nogo tui haika tabuk oro berai rikra nai hingke tini video asuk jora nung sinai do hambai jotono no paithak jora nai tongmani bagui te samalai nai katal video o hambai.